Yan kalawan beli, patut yan ni suba nincap né madan kajian sastra. Luar biasa. Woi. Ini orang enak, eh. Ini yang kawan. Betul, betul, pondok. Mau ngalih Rangda majalan. Itu kali Rangda majalan. Rangda mlaku. Woi. Rangda majalan, no. Cuma nak udah susah lihat yang udah majalan. Gawat ngomong. Wah, dia sulih sendinga dia. Rangda majalan, Rangda mlaku. Sing di mani malih aku dong aku kerawat ya. Nah, sini beli dong. Napi punika Rangda majalan. Oh, sida nalingsir. Rangda to batu, majalan to tas. Ngalih dong balung tas. Oh, tas. Dong suba bakat tomblok seseng sing dawah. Dong Rangda mlaku. Dong tas. Lah, untuk kawigunan. Tuh, kawigunane yen kewah. Kewah, oh, oh. Oh, nah, nah, ngerti. Beol, beol. Oh, beol. Nggih, nah, panes, panes basang. Don tuntas itu. Tuntas bejek, yen ya, yen bawang, bejek, saring, gak. Gak. Ben mani, ces. Nah, lalu, yan ada ring mamba, ada sarira. Yen duh, baoné sing ukuran beli. Nah, gaé kecare, loh, jelek wongé. Apa, apa rupanya nih? Tuntas. Tuntas. Oke, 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 oke. Nah, oke, oke. Sabina tuntas. Apa, wé? Suruhan masih madan sedah. Sedah. Nih, pase. Tuntas, pase, lalap. Don kelor. Jadi kene kali don tapi opo cakep. Sing nyak cang alap. Paling ke? Cakep, cakep, cang. Sing makan-makan. Oke, oke. Aduh. Hei, Don. Jadi kayak itu deh. Oh. Sawiréh lakar ngalih ke madan palegan. Palegan to. Masih dong-dongan di tengah-tengah. Yo, Rin. Ini cocok, Rin. Ah, ini jawabnya, ah. Ah, urusan di bagian atas. Atas. Hei, bergerak. Urusan bagian bawah, baik jam bawah, cari. Nah, ya setuju sih, kenapa sih? Cocok, cocok. Yuk. Ah, cocok, ya, ngerti. Jalan khusus. Yuk. Jalan, jalan. Hei, hei. Cingak kéwala kéné. Don Ida Pariyatna. Yén nawang né gaman, sing kena masih mati. Lah, alam selah. Malita, Malita. Ternyata, ternyata dan ternyata bojong itu milu buang. Tawang. Aja. Pada orang melalung. Aduh, wong né. Yén iraga lakar kemu, pastika ya lakar laib. Yén boy bojog nak di alas, apa kamu sih? Oh, iya, iya, iya. Ya, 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 jawab, ya, ya, ya. Nah, ini wih, tahan, bungut, wih, tahan, ini. Wih, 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 yes. Demen ya deh, demen. Ini macam-macam. Ini nih, ini nih, ini nih. Cai kemu malu, cai ngejek. Yén jegég orang kencang. Yén bocor iya, Bang. Yén sakit dadong-dadong, jiwa nyual. Cek coba. Nawang. Wow. Kira goreng, yo. Dingin, dingin. Dingin. Yang sing dingin-dingin kénten iki. Pipi celana senang celana. Tangan gelang pipi. Sira wau kaya sing lintah. Eh, lintah. Masalah jor, jor. Titiang asli né. Titiang bawang né. Pipi bisu. Nggih, yén bani pipi ngadepin. Yén ngomong ajak bojog, harus bisa bahasa bojog. Menang ngomong niki. Titiang menang bisa ngomong. Bakal munyi ngajak bojog. Nggih, coba. Tiang banin kan, tan banin kan bojog, kan? Ada ané iwan, ya. Mirip teganin pipi ajak munyi niki. Yén sabangsa bojog cara cai, cai penyi né gabang joy. Édéng, édéng kita aja. Yén cara cai né, apa bojog kéné sabangsa Cina lé. Lutung né kéné, masa yang cantik kéné dong. Sorry lah yo. Né mara soléh, né beburon buang. Ayo, ayo, ayo. Ah, yén iki, patepin kéné raga enang. Udah yang kayu, ah. Angin yang kayu, petik-petik terus nih. Udah menang, udah menang. Dalam kena bojog. Oh, udah aku anu. Bani mati deh. Takon ya malu. Bojog ini? Oh, bojog orang anyar. Woi! Eh, bojog! Macem-macem ci bani-bani kena lo nenenan. Sing dadi ci macem-macem kena lo nenenan. Né bela, koné kéngkén. Jadi macam bisa jadi. Ini, Ngon. Hei! Ci sing dadi macem-macem jangan lo. Macem-macem jangan lo. Kita menghormati ci. Nenek jani, tulung ya. Nenek berdua gitu. Tamu uling Amerika, Mang. Tamu uling Amerika, Mang. Apa tuh? Stefan adané. Ah, Stefan. Stefan. Stefan nih. Maksudnya dia Stefan. Ah, jadi mati lagi. Eh, ya. Bondo, bondo, bondo. Kéngkén pengapian cang. Cang gedé bojog aja bisa. Upiné, upiné. Cang orang upiné yang lah bungut doang. Cang orang. Sing jadi upiné. Hei. Upiné. Badan beli. Badan bos panang Upin Ipin. Masih mau dua, mau ada, udah mau tenang, ada, eh. Ini gendeng. Udah batu lah. Hah? Bebajang, ketuno, anak bajang. Jangan. Iya, kena-kena. Luung rasane ketemu di jalan. Mang bebas iraga mademenan. Mang ade. Beli yen kana-kana. Ija jani adi mau lali. Lan jani katuku. Au. Nen malu. Jorok, jorok. Nen katuku. Jorok, ci, jorok, ini lan jani. Aduh, jorok. Jorok, ci, jorok, jani katuku. Lan jani katuku. Tuh, jorok, tuh. Mana ya? Jani, jani. Iya, tapi jorok, ya. Nen ngomong. Aduh, ini dong, istri, jangan ada. Aduh, bagus. Iya. Aduh, bagus. Eh, nah, Juni. Iya, iya. Ampurayang pisan titiang. Sane wau saha titiang nomplok jero. Sakit nika. Sakit. Dados kenten jero. Sane wau saha titiang nomplok jero. Duaning antuk jejeh titiang ing kaliwat. Titiang puper antuk bojonge punika jero. Tangkil jero puper pada bojog. Inggih. Mrika mriki titiang puper. Kayun jero nulungin titiang. Dados kayun jero nulungin titiang. Men, nak bajang nih. Wih, kemudian letak letak lain. Wih, kemudian kumisnya melenang. Melenang. Kumis titiang melenang. Bojongé viral. Bojog punika. Inggih, pademang duaning ipun purun. Mubah titiang. Héi, Jog. Héi, yén marasa bojog, patut lutung nak ngalih. Doh, yén saja ibu lakarané, no. Pané dulu cek mundur. Héi, Jog. Héi. Ping telu, ping pat, waké ngomong ajak iba. Iba sing awak, bala jani. Tanang jani dosané bener. Héi, bojog! Ané mara bangun, né. Néné mara nyesekan. Nang ci mau jelék cara bojog. Dados kasang isi. Kuyuk-kuyuk dados madem bojog. Aksamayang titiang wénten kaduan titiang sapunika, sapunika dados timpal titiang. Sayuwaktian wanarané puniki wantah. Dados bojogé punika rabané sané madué bobot. Eh, nadiang boleh gini. Kayak niki kelabur yang ke sirkus. Duaning becik kayun jeroné pacang medaging ring sikian. Sampun sapatutnyané sampun sida déwék padéwékan. Titiang wantah titiang titiang cana. Tiang Ratna Déwi wantah titiang. Tegak, Dik, tegak, Dik. Mangkin-mangkin dumun jero anak lanang. Risampune titiang maosang, sapasira titiang. Dumun dados sahasa ragane. Iriki ring sampun Anjali. Anjali. Rahul. Rahul. Anjali. Anjali. Nyen, nyen. Angelo. Anjali, Angelo. Inggih, ya, sapunika durus-durus kembali. Wah. Kanti tancep Ida Sang Hyang Surya. Koné masih Madé teka. Né jani Madé teka ngaba temu-temu. Temu ané kéné aba Madé mai ka pasraman. Mirib Madé engsap kénkén raos bapa kén kuda Madé. Malajah malu disubané pragat malajah ditu mara ngalih nak malu. Bén pidan mara dadi ngalih matemu. Oh, cai masih kéto. Onén pragat juna saja pangaba nak luh. Tan temu Bang Hyang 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 Begawan. Matemu. Nawegang Gusti Ratu Hyang. Indik temu-temu pepungkilan sami sampun sinaosan. Sawinaning asapunika, puniki titiang atur pacunduk sareng putraning Hyang Hyang Candra. Ida sané ngajeng. Macening ja bapa kén ukuran Ida. Mapan aji nawang kénkén ketakuan Ida. I Déwa wong pawestri putrané sejati. Apa né ada? Nah, saja ini. Barang sanane. Kéwala da mati nyén keleman. Mati, betul tadi. Kéwala sing dadi nyén kupiah-kupiah. Udah konden berangkat. Alah, itu yang begawan studio, dia. Mapan tuh pejalan di Déwa. Dan jani apa sih itu? Pang ada apa?